Babukela emakhaya, sanibonani. Serious message lengifuna ukuyikhuluma, but le message ngidayiqonzisa kuZweli Martin Dlamini naMoloi, Thabiso Moloi. Ungeke ulwe nengoloyi ulipalish. Ngithi angikuchazele lokho. Ngeke ulwe nengoloyi ulipalish, ngeke ulwe naZweli Moloi. Yekela Zweli, naka lokunakile. Zweli akasiyo ipolitiki, it's a journalist. Ungalwi naye. Asengikuchazele kanje Moloi, noma ngabe Zweli ulwela tinto takhe, but kunento lengicela ukukubuta yona Moloi, ungiphendvule. Ngubani umuntu lenake naya emphini naye? Nithi ningaya emphini bese ukuveta kwekokuthi bowudubula njani lemphini, wena ubheke ini? Uyabona Moloi, uthi ngakukhuliswa naye umholi wakho akukhulise, babe Simelane. Uyamhlonipha Zweli Simelane. Ungalwi naZweli, awusiyo umuntu wena ukuthi ungalwa naZweli. Cela ukukutshela iqiniso, Zweli akafuni kuketula, but Zweli uzama kulungisa tinto letonakele. Asengikubekise, kuneliwada lelabaleka nesibhamu namagagula lowabaleka nesibhamu. Kube Zweli bekayinyanya inkosi, ngabe usiveti ubavetile yini lababaleke nelibhamu takangwane noma lababaleke nenothethu takangwane? Angikuchazele Moloi, ungalwi nesikhokho uliphalisha, ndakushaya Zweli umfana wami. Ngiyakutshela, leli langa ayokusukela Zweli kawungathi ukuphoqile. Mina Zweli, lo Zweli Martin Dlamini wangi-expose, wakhulumisa inyanga, wathi ngile ngikhendle kuyo. Angeke ngilwe naye, but ngijatshuliswa ukuthi Zweli Martin Dlamini mina uyangithanda, angiyuze ngilwe naye. Ungalwi nemuntu lekungamele ukuthi ulwe naye. Dibuke ukuthi ulwela ini, dibuke ukuthi ufela ini, ubese uhlala phasi ubuka lokho ukuthi yini into leyenda ukuthi Zweli asuke kumagawugawu. Ungabaxabanisi futhi babude, hlala phasi, ungalithathi lisayidi. Ngifuna ukukuchazela liqiniso. Ngicela ukuchazela Moloi, umncane, utsinga kukhula, utsinga kuba mdzala. Ungakhanzi tinkunzi letimbili tilwa, ungatibuti ukuthi tibangani, ubese wena ungena lisayidi. Ngikukhuluma lokhu ngoba nawe uyangiphendvula nangikhuluma ku-Facebook, nami ngithi angikuphendvule. Ungidestroyile empilweni, nami ngingakudestroya, kodwa ngeke mina ungiqedze. Mina ubokhumbula indzaba ya 900,000 lengaboshelwa yona. Angizange ngiyeba le mali, ngayiphiwa. Nangabe bantu babopha, ababophe libhange ukuthi ingene njani imali kubo bangati bona ngqi. Bamnikete njani Major V imali angati? Mina ngisikhokho eMoloyi, mina ngiyinja futhi ngeke umelane nami. Nami ngikabi on my side, sikabi emphilweni yemuntu. Ngithi Moloi, be careful your way, tindlela takho timfishane mfana wami. Sengiyakutshela, hayi lolo bekashutha kimi, lo bhuti wakhe lo wahamba wayohlala eSouth Africa, lele bekashutha kimi, bhuti wakhe uright kakhulu, ngiyamthanda. Wena awungathi wonela bhuti wakho wena kimi, wamsusa kimi ngenxa yokuthi uthanda umuntu. Ngithi nje angikutshele ukuthi yekela Zweli, zwelakalwi nenkosi, akaketula inkosi Zweli, it's a journalist. Ungalwi naye, ngeke ukhone lokho. Utawubuya ungibute ngalelinye ilanga. Nyalo ushutha naqeqe yena lo lobo umthuka futhi sophinza ushutha naye, ushuthelane umuntu bomthuka. Nkosi kubusise Moloi, tawukhula one day. Zweli, it's a internationally minded, uyati ukuthi ukhulumani, uyati ukuthi ulwelani, akalweli lokho. Good night and good day. Uzongikhumbula mfana wami one day. Umhlaba lo mhlaba uyahlaba and uyanyathelana lo. Good day and good night.